Hurian itu hatta na di joroon nang na di bagas tabipe na madohoti partangyangatta di Bornginon Kamis 10 Oktober 2022 asa masuk mahita na di joroon molo akka handphone asa dinonaktifpon mah unang mengganggu martangyang nahohom mahita. Amin. Maredehita sian bukuede nomor 585 ayat 1 dohot ayat 2 di ayat 2 jongjok kita. Marhite-hite guarni debata ama dot guarni anakna Tuhan Yesus Kristus dot guarni toddi parbadia na tumo palangit dohot tanoon. Amen. Pardengan basa do Jahoba tau partanobatuan di hari hagogotan jala ditadda doaka na marhaposan tu ibana haleluya martangiang mahita. Ale Tuhan debata pargogo naso hatu dosan, hodo silehon apul-apul tuaka namarsak roha, hodo silehon gogo tuaka nagali, asima roham, tata maaka namarsak roha dohot akka nahona pangujunan, say tatap ma hoi-hoi nasida, jala palua nasida sian hagogotani, asa patardi dan nasida, hodo pangurupi, haporusan dohot pangaramoti di hagogotan marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Maredehitan sian buku ede nomor 707 ayat 1.
Hatani debata turpuk epistel di partang yang ata ima dienet sian buku panurirang Nehemia bidu 5 mamuka sian ayat sada saat rodi saplu tolu tajahama marsikat sorin. Dungi mangangguk badar ma situan natoropi rodi jolma nasida dopak haha anggi nasida halak jahudi. Ayarong leba namandok torop dohami nang anak nami dohot guru nami salion nami maeme asamangan nami jala mangulu. Alayang gunadeba madok ikon lihonon nami nama hauma nami porlak anggur nami dohot bagas nami bahen sikoram asa terbaik kami manuhor eme managam haleon. Adong sedeba akan namandok nunga hurang hami hepeng bahengaran niruddo turajai hauma nami dohot porlak anggur nami sikoram. Nuaik pe ia songoni sibuk ni haha anggi nami songonido sibuk nami aka anak nami pe laos songon anak nasida do hape idama ikon lehonon nami nama anak nami dohot boru nami bahen hatoban nunga pola mangadop di basian boru nami jala margugun debata tangan nami. Hauma nami pe dohot porlak anggur nami nunga sahat tu halak na asing. Jadi tarima situ mau dung bege angguk nasida dohot alu nasidai. Jadi marpikir marohaku di bagasan laos mangonai hata maahu tu halak na sangap dohot tu aka iduk niku mamadok nasida nunga majalo bungani hepeng hamu hape ganup sian hahanggina. Jadi hupaluhut masa daluhutan nabalga mangalo nasida. Dungi niku mamandok nasida nunga pola hita manobus hahanggita halak jahudi akan naung targadis tu halak parbegu hombar tu gogot tabe dohot hamu nai manggadis hanggunai laos manggadis tu hita tahe jadi sibe manasida dan halusasa. Dungi nikuma dang denggan pabahenan munai da ikon marhabiaran tu debatata hitanian tama marparange ala ni pangicahion ni halak parbegu musutai nangahu nang haanggiku dohot akan naposokku nungau pasalin ami nasida perak dohot eme uai tasalehen maulak utang. Wow paulak hamuma tu nasida sadarion hauma nasida porlak anggur nasida porlak cetun nasida dohot bagas nasida rodi bungani hepeng eme anggur dohot miak naung tinunggumuna sian nasida. Dungini na nasida ma olo mahami paulakon jaladang be tungguon nami sian nasida bahenon nami masongon idokni dungi hujau ma akamalim laos upatolon manasida asa bahenon na hobar tu hatai. Akup ni upas-pas ma paradan ni bajuku huhut hudok sai songonima papas pasoni debata ganup colma naso makajong kon hataon sian jabuna dohot sian artana ikon songoni ibana tarpas-pas jala luangan dungi sadok luhutani madok amen jala dipuji nasida Jehovah halak situan natoropipe diulahodo hobar tuhatai ido sahat ni turpuki martua ma natumangihon hatani debata jala naupiopsa amen. Maredeita sian buku ede nomor 20 alu ayat sada dohot di ayat 2.
partangiang mahita. Mau lihat ema di dok rohanami di ho Tuhan, boy rohami hibul di bagas satikyo tu bagas jorom, naing marsaur rob dot hatam. Atong say ho male Tuhan atau tong mangingani roha pikiran nami marhite sasaur to di purbadia. Asa di bagas dame dok las ni roha mile Tuhan, payuti huton partording ni partangiangan namion sia nama muka, saat unu mangujungi upasat tami ma di hole Tuhan. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami martangia kami tuho. Amin. Horas madihita saluhuna. Hata nitu hata nasahat tuhita di partangnya tadi boringinon. Iman adenet sian buku 2 Korintus bidu 12. Nama muka sian ayat pitu sahat rodi ayat 10. Tapayuti hukma di bagas rohata hujahau matuhita sono madidok disi. Basir-basir disibukna. Jala asa unang huhagijakon akka pangukapon na sumurung na tuau. Hona basir-basir doau disibukku. Ima suruan nisibolis na memukpuhi au. Asa unang hupatibo diriku. Tulu hali do hupangido sia Tuhani. Asa sumuruti sia nau. Gabi dido ibana tuau. Tuk maasi ni rohaku diho. Ai di hagaleodo suntibul hagogoon. Asa tagonam ma hupa puji-puji diriku di bagasan aka hagaleoku. Asa songgop tuau hagogoon ni Kristus. Di baheni sonang do huilala di bagasan aka hagaleon. Pangaleayon hasosahan. Pangaleleon dohot hagogotan ala ni Kristus. Ai jupa galeau disido au margogo. Ido yang go sahakna. Tuhita saluhuna damang dainang dota kadongan na hinaholongan di bagasan guarni tuhatta Yesus Kristus. Ra songojol mana mangulu hita di Portibion laos ICP pastido dangarong jolma manak kita nama kalomohon asa adong haurangatta. Asa adong aka hagaleotta. Lausido mabaen aladang lomo rohani jolmai adong hagaleo di dirina, adong hauranga di dirina. Saya berusaha di jolma. Asa memoles, asa menuktubi sude aka haurangan nai. Saya berusaha di jolmai manabunihom. Bohama asa unang patar, unang terida, hagaleon nei, diaka humaliang manang tuak kadongan na. Jala wajar di, pasti doi, isi pejol mana, pasti do berusaha soni. Ido alana adong hata nyalak kita nama dok, sisaku yaka, sahik nabi ninna. Namar lapatam mai, adong keinginan di jolmai, ganu jolma adong bedo aka kelemahan na manang aka haurangan na buy jupang di perdagingon na di fisik na nang songon dia ka pangalahona laos dang lomo rohanai paboto-boto honi manang pabulak-bulak ko ni laos dang banggay bana lao mabayan asa di boto jolma haurangan na. Dan dia akan berusaha untuk membenarkan dengan segala cara agar semua kekurangan, kelemahannya dapat ditutupi dan tidak ada yang tahu. Nah, di hamuna amanginang barita nasaha tu tadi bagasa tikyo tung macai adul berbeda hiad do. Buasa do honota songoni. Imana binarita ho di marhite trupuk 2 Korintus 12 ayat 7 saat rodi ayat 10. Ya apostol Paulus tung macai di pabutohod do di pabua do marhite hata nasaha tu tadi bahasa tikyon suri akka hagaleon na suri akka namasa di dirina dang nama dok gabe jolma na sama boto ila si apostol Pauluson dang nama dok herana merasa bangga ibana
dia kahurangan nai manang dihagalion nai. Alai ala dirajumi bana do. Sudia kana masa di ngulu nai, sudia kahagalion na ikut taonon nai, siapa motoan ni debatado. Debatado. Na totong marnida do mamering aka natinaon nai. Songonido barita nasaha tu ita di bornginon. Di hati dakot do tu hita marite turbukon. Songodido dia yak pitu sahat roh dia yak walu. Ya apostol Paulus tung macai terberita do. Disudia ka karya pakobasio mana aka pelayanannya. Tidak ada yang tidak mengenal bagaimana segala karya dan pekerjaan dan pelayanan Rasul Paulus. Di sido ibana pamalu pun akan amar sahid. Di sido ibana mengusir roh-roh jahat. Dia akan kerasukan. Dia akan todina hodar di palau do sinaka jolma nana songgopan todina hodari. Dohot di pabakit do muse akan ang mate gabe mangulu songo si Eutikus. Jala gudang aka halongangan nang binainna. Dia akan ang madai, dia akan ang majalo. Sudi aka naniulani apostol Paulus. Luar biasa do. Songon apostol Pauluson. Jala terberita do sudi akan binainna. Alai adong hal na aneh. Buasa do honot ta aneh. Adong basir-basir disibukna atau duri di dalam dagingnya. Na saya lokot terus, na ekos saya buanon na terus, na saya manusai ibana terus, na saya ikut tuhukon na terus, yang membuat dia menderita dan seolah-olah duri dalam dagingnya ini tidak bisa terlepas. Dia benar-benar ringkih dan mengalami situasi yang sulit. Jala takas gidok dia ualui songon nau tajaha naking ia halak bui pamalum ia dirina subui di pamalum. Oma anehnya, inilah anehnya. Oma parasingna margogo do ibana marhite huwaso dot asini rohani tuhani bui pamalupon bui pabakiton bui palawon akatodina hodar sia jolma. Doh mabayna ka halongangan na asing. Alai, ia halongangan huwaso ni Kristus. Do sudi akan narikok lau pamalupod dirina. Dang bui. Ido walana saya margogo ibana di bagasa tangyang na pola sapi tuluha lima dok. Asa di palua. Basir-basir na disibuk neng. Nah, molo taida sian mata haporsyota amang inang do tita saluna kadongan na inaholongan di bagasan guarni Tuhan ta Yesus Kristus. Songon nan yalaman ni apostol Paulus. Songon ido nang idauta di bagasa tikyon. Dang di bereng ibana sudiak kana masanai. Nati naon nei. Sian ruhut manang sian mata perdagingon na. Alai sian mata haporsyaon na do di ida. Dia melihat dari kacamata iman percayanya. Molotung pe di luas debata aka sahid mana aka basir-basir na disibuk nai. Dirajumi ibana doi songod dalan laho asa totong marsi gatung marsi hohot ibana tutuhani supaya dia tetap mengandalkan Tuhan dan menyerahkan segala perkaranya kepada Tuhan di atas segala pergumulan dan segala sesuatu persoalan yang dia hadapi. Di luas debata ape aka hamaolon manang hasusan manang basir-basir na disibuk nai manang aka parukilan narong nati naon nai bukan untuk menghancurkan hidupnya manang lau menabai aka si taonon na alai tung takas do diulakon di pasahak tuita di bagasa tikyon. Tuhan mengizinkan semua penderitaan atau bahkan duri dalam dagingnya agar dia tetap mengandalkan Tuhan dan tidak menyombongkan diri. Di situ letak perkaranya. Asa unang gawe dihagijak ko dirina, asa unang gawe dipatibo dirina. Ala
Holan ala asini rohani debatado do wasoni debatado ubait bui tarpatupana sudi aka halongangan lau mengurupi aka jolma nama karikoton pertolongan pangurupion sian ibana. Laos ido dalam lau mengatasi nabi naini debata tu apostol Paulus dengan duri dalam daging bukan mengatakan kita setuju. Asa totong do apostol Pauluson paingot-ingot to dirina. Ia sudi aka hamolon mana aka susaan nati naon nei. Bui totong ibana patorukor rohana merendahkan hatinya. Bukan karena kebolehannya, bukan karena kekuatannya, bukan karena kepintarannya. Tetapi cuma-cuma karena anugerah. Kasih Tuhan semata. Tidak ada yang lain. Idolas ni rohata mabigay barita na sa tuita di baga sa tikyon. Jala tuhita sa luna, dihamuna, amang inang. Songod jojo do tuhita di baga sa tikyon, paingoton. Molo tumpe adong na dihita. Molo adong pe nalubi siya kita na dilehot debata. Ubah kawi ulubi guguta siya akadongatta. Sadok, diarahot trupukod do tuhita. Didok tuhata do tuhita asa tutong martorok ni roha do marserep ni roha. Dalam segala bidang apapun itu. Adang songo jol marupani mulu adong na dibana, mulu adong na binain na pitor hera naman nang yung jagoi. Itor na yung mangasangi. Itor pingin na yung mendominasi, merasa superioritas. Apalagi tu aka jol mana met, tu aka jol mana somargelok, itor na yung do pajul-juluh diri. Jala ido na didok na. Asa totong marserep ni roha. Asa daw sin nagijang ni roha. Asa daw sin arogansi manang keangkuhan, manang tinggi hati atau kesombongan. Apalagi maradopon akajol mana mekmet akan asomar dia. Nang itor jago rupani bayanon na gayana pitor di baydo hatana pitor di baydo songor dia sabu songor na itor herana lobi sina kanasing rupani. Saya terus gabe herana tertekan akan nak meti molo saya dilebung dah. Tapi nak meti pe arong do gugu na atik pe susadia. Songo porngis do tongi molo didege tong do makarat. Nah. Jala didok tuhata do tuhita de baga sati kesai daw makasahit nasi songonon. Aido dalani debata pamalupo sahit hagijang ni rohai songonan ni alaman ni apostol Paulus. Sebab itu tidak baik di hadapan Tuhan dan itu tidak berkenan di hadapan Tuhan. Toruk ni roha do serep ni roha. Ido mulai niaka parsaura na denggat di hadapan ni debata nang tuaka dongatta. Dan kita harus ingat bahwa di atas gunung masih ada langit. Di atas ketoprak masih ada kerupuk. Jelas dui. Nah, namangihu muse tuhita saluhuna amang inang molo tajahan aking songon nang yar biso tuhita dia sia so tro dia 10 ima katang yang ni apostol Paulus. Naong di pasaha pola sampai 3 hali. Songon nani alaman ni Tuhan Yesus di Taman Zaitun. Alai alusna hera madok dang hera ima singkatna manang sederhana. Tuhan menjawab, cukuplah kasih karuniaku bagimu. Ini sudah mengingatkan kita tentang doa Yesus. Bahkan Yesus sendiri sudah anak Allah, sudah Tuhan. Allah Bapa mengatakan tidak. Iko bolusan nado sudi aka si taono manang aka hamoloni. Asa sikop sakak ni debata peluo jolma nang peluo portivion. Kata cukup di sini berarti saya ma olak ni i. Namar lapata maon asa arga bahenota asini rohani Tuhani. Asa sumurung bahenota aka basa-basa naong nilehon ni Tuhani dihita. Asa totok kita mengargahon istimewa spesial tabae sudi aka asin roha do basa-basa nang pasu-pasu ni Tuhani naong nilehon na tuhita naong tadai saat di baga satikyon. Jala asa unang gabe pamurahu asini rohani Tuhani tapi kiri talapati. Manang sotung do gabe moru puten ni rohani Tuhani. Holan ala nga jok tajalo kada diget siat Tuhani. Alani ido
Allah menjawab doa Paulus sesuai dengan hikmatnya. Dan ini tentu adalah jawaban yang terbaik. Karena rencana Tuhan, jawaban Tuhan adalah yang terbaik bagi setiap doa-doa yang kita panjatkan. Meskipun itu tidak sesuai dengan ekspektasi akan ahobar natapangido i aka topik tangyang tak. Alai di paingotot do tuhita, kendati demikian, tetaplah tekun berdoa dalam setiap pergumulan, persoalan, perkara-perkara yang kita lewati. Sebab Tuhan pasti akan menjawab setiap doa orang yang benar di hadapan Tuhan. Jalan amang ihut. Asini rohana songo dia do, natuk di dok tuhata tuhita marhiti terpukon. Tentu Bapak Ibu Saudara yang terkasih di dalam nama Tuhan kita Yesus Kristus, kasih karunia yang dimaksud di sini yaitu berkat Tuhan yang luar biasa yang sebenarnya dia sudah terima, dan tepatnya itu adalah tohonan naung ni jalonai, ha apostelon nei. Dia telah menerima kerasulan, dia telah dipilih menjadi rasul, dia telah diterima menjadi pengikut Kristus dan menjadi murid Yesus untuk sekaligus memberitakan Injil ke seluruh dunia. Maparhataho do makkatahon hatani debata satu saluhut portibion ninna. Jala ido asini roha na ubalga na naeng lapatan diturpukon naeng pasaton na tuhita. Dan ini adalah kasih karunia yang sungguh besar dan luar biasa berkatnya. Dan sungguh firman Tuhan mengatakan, cukuplah saya maolak ni inin nak. Jala betul-betul do dirajumi apostol Paulus songo sada hal luar biasa pasu-pasu ni Tuhan ni naun ni jalona marhiti ha apostolon nei melalui kerasulannya. Meskipun kembali ke belakang kita dikatakan, kita diingatkan ada duri di dalam dagingnya. Adong basir-basir disibuk nak. Alai dan kami mengebati. Alai dan kami mengorui semangat na laho memberitahu berita nauli. Alai dan kami penggangui. Alai dan kami rintangan di hilalibana. Allah dirajumi do, dihanguluhod do, nunga marsi gor-gor huasoni Kristus dot asini rohani Tuhani di dirina. Ido baik gabe dang mata dang matcohot dang arong kata menyerah di dirina laho manotong mamaritaho barita nauli mamaritaho Kristus dot haluaon na pinatupana tu sadok portibion nang tuhita di boringinon. Karena dia meyakini, karena dia telah mengimani dan mengamini kuasa Kristus terus menyertai dan menolongnya. Jala ima luar biasa na huasoni Kristus do asini rohani Tuhan. Kasih karunia Tuhan memberikan kita kekuatan. Kasih karunia Tuhan memberikan kita kepercayaan yang teguh kepada Kristus. Kasih karunia Tuhan memberikan kita berkat yang luar biasa sehingga kita mampu terus bersukacita dan mau rela menerima setiap kekurangan apapun yang ada di dalam tubuh kita, dalam persoalan hidup kita, dalam keluarga kita, dalam masalah-masalah perkara apapun itu baik kecil maupun perkara yang besar. Dan gawe di ide ibana basir-basir nadi bagas sibuk naik. Dia tidak melihat duri di dalam dagingnya. Ati pe basir-basir nadi dok nadi si parsahiton na tu maceposado ikut tahunon na. Ati ambang ati nang. Siapa yang pingin ada sakit penyakit di dalam tubuhnya yang harus dibawa terus, yang harus didoakan terus, yang harus terus dipulihkan, yang harus terus disembuhkan? Siapa yang pingin? Tidak ada yang pingin. Darong jol mana makolomon darong parsahiton manang urangat dinguluna. Unakon parsahiton, unakon duri dalam daging. Garumolo salah mangalak kita apalagi alani tabuni si pangaron manang pas lagi lop petabu dikki disima persudakna disima parangurna ulur sepata alani tabuna pas disima musim malena gabe mugep asali boduti zup inna ape taralang sugana zup ndak maksudnya selesai. Aek, ini aek, itu do langsung. Ima. Romusema dong nama dok. Udah salamin namun sematong. I hope etong yalangi ho na salay namun sematong. Nah. Amang inang tutu burak do tahun ni Apostol Paulus.
ikut do mamarita berita nauli bana maka tidak ko sudah wasoni Tuhan nang ni jalona atik pe ikon tuhukon na tong sahik nai manang hagaleon nai alai di papos tuhatta do rohatta di bagasa tikyon marhite panidangyo trupukon nasahat tu tadi boringinon. Sederhananya dikatakan bahwa sakit penyakit semua kelemahan yang dialami oleh Rasul Paulus ataupun itu sekalipun itu duri dalam daging dalam tubuhnya lemah bahan lemar sigorgodro semangat apostol Paulus marsigatung tutuhani di pelehodo dirina disudiakan masa di ngoluna pasti kon urupon de batado ibana mana doh manuhuk sudi ala marga do ibana buado asa boy tulus sahat bulus sudi berita nauli lam martaba akka jiwa-jiwa yang diselamatkan. Jalama korhot doi asini rohani Tuhani na dihilalani apostol Paulusi gabe rela jaloonna di bagas salas ni roha. Gabe rela jaloonna sudia hagaleon hamaolo siksaan penganiayaan ala ni kuaso ni Kristus ido na mangaleho gogo di ibana. Takas doi ima kesaksian panidangion haporseon na diberitaon apostol Paulus manugu-nugu dohot pahoton haporsiota sadario di bornginon amanginang rap do Tuhani dohot tita di hagaliote disudiakah urang ate dang dosei berdamailah dengan diri sendiri jangan marah jangan kutuki dan jangan kecewa jikapun kita mengalami sesuatu hal yang pelik yang kita sebut sebagai duri dalam daging di tubuh kita, dalam hidup kita. Pos dorohata di Tuhani di hagaliot tedo di pargoge debata hita. Syaratna asal maholo hita marsigatung holan di Tuhani. Jala boido berengota disudiaka pardale linguluta ganut jolma marragam do basir-basir di nguluna. Boido yalan yaka parsahito di pamatang. Boido yalan yaka parukilo diaka parabiton, parianakon, parumatanggaan, keluarga, parhepengon, nang songoni diaka parkarejoan, nang songoni diaka pakkobalsiota. Alay na rumikko neng dohonon ni turpuko tu hita, neng dohonon ni Tuhani tu hita di bawah satikyon. So tungdo sumurut haporsiota di Tuhani. So tungdo gabe tapadau dirita siat Tuhani. Jala sotung do sumurut manang gabe moru semangat manang gogota laho mabahen akan adenggan melayani Tuhan dalam hidup kita dan gereja kita dimanapun kita berada. Jangan pernah berhenti untuk tetap terus melayani Tuhan dimanapun kita berada. Kendati pelik dan kendati situasi yang sulit bisa kita hadapi. Alai tongdo di paingoto musahita dakkola sebatas pangatusion tu basir-basir disibuktai mana dia kahagalet doh dia kahalubiot tapi molo dilehot debata pasu-pasu perdagingon molo dilehot debata pasu-pasu partodion molo dilehot debata aka berkat rezeki na melimpah di hita ganuk marsada-sada marhita ka pacariata marhita ka perkarijota marhita aka usahata nang marhita ka pariana kota nang marhita sudia ka na odeng na adong di hita takas do di paingotot Tuhani hita bornginon. So tungdoi muse gabe mabay sumurut haporsiota di Tuhani manang so tungdoi ga mabay gabe madau hita sian dirita siat Tuhani. Jalan parpudi di dok tuhata tu hita di bagasa tikyon. Firman Tuhan yang menyapa kita pada malam hari ini ingin menguatkan kita. Hadapilah segala masalah dan percayakan kepada Tuhan. Andalkanlah Tuhan, Tuhan pasti akan memampukan kita melewati semua. Fokuslah kepada Tuhan yang punya kuasa, bukan kepada kelemahan kita, bukan juga kepada duri dalam daging kita. Yakinlah pasti Tuhan akan menolong kita. Parrohon ni Tuhan itu akan arumikot di nguluta. Dan Yesus Kristus, Sang Juru Selamat, telah Allah Bapa berikan kepada kita. Sampai hari ini kita telah mengalami kuasa keselamatan yang Allah Bapa berikan lewat anaknya Yesus Kristus. Dan ini telah jelas mengingatkan kita sudah memiliki juru selamat. Ngarosi peluai di hita marhiti Tuhan Yesus Kristus. Ido na tahrik koton, itu yang kita butuhkan.
dan itu sudah cukup bagi kita. Amin. Mauliate ma di pasahat rohanami di ho Tuhan. Di paingotok kodo hami. Dia kana hurang di ngulu nami, manang dia kahagaleon nami. Si patama bayan gabe moru semangat nami manang mabiar hami oleh Tuhan mangulak kaulun nami. Manang si patama bayan gabe moru rasa percaya diri nami manang keyakinan nami di ho oleh Tuhan nang di ngulu nami. Gabe murah-murah hami mamereng akadopak gugun asing. Manang gabe murah-murah hami laho mangorui sude hagugo natinopam marhite na nilamu di bagas rohanami. Alani Tuhan pahot haporsion nami. Asa totong manatap holado pakko hami Tuhan. Marhite anakmu Tuhan Yesus Kristus na mga leogogo ditiki gale hami. Laos hodo madok Tuhan. Dihagalion nami do adong patar hagugo ummu. Atau ngamang marsangak maho. Margogo mahami marhite gogo na nilehomu Tuhami. Jala mangula mahata mali Tuhan di rohanami lopoko matar suani di bagas di rohanami. So ni nangale Tuhan di pertanyaan nami di bagas satikon. Saya pasu-pasumu masude hamile Tuhan napungu namarasaor narap udur di bagas jorom di bagas tikon. Asa marsangak guar mule Tuhan margogo hami. Teluh baik kami sudiaka arsak manakah hamolon-hamoloni ala hodo na totong mangadaduti doh nang mangaramoti hami. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami martangia kami Tuho. Amin. Tapuji matuhata marede mahita sian bukede nomor 267 ayat sada sahatrodi ayat 2. Tapauduk rohata martangnya kita. Debata Jahuba amanami namarhabang sa di Banua Gijang. Go puji-puji edot tamalateo di sobah rohanami to wale mapardingkan bahasa di bagas bodarion. Ala pakilalau kami do asido tolongin roham. Gabi terbaik kami saluhutna marpungu di bagas joromon. Amanami inanami ruas ni huriam KPP Cijantung rap dohot salhut parhalaru dohot keluarga songoni mamang diakar ruas nama dohoti pertangyanganon marhite-hite live streaming alia magpardenggan bahasa nunga taruli hami saotik sian hatam na badiai na pinasahat ni naposom amak padita mangido hami tuwal yamang bahay may asamar parbui di ngulu nami jala margugo kami mangulahoni di ganup na humaliak kami. Alia magparinggan bahasa
ditangyak pangodian nami, wanon nami di saluhutna, ruas ni huriam, sian namet-met sahat tulan sia, di botohoro lemang daktagamon swadong, akka hamaolon, na dibulus nasida, alani dibagas poronginon, mangido hami, dibagasan uduk dohot serep ni rohanami, tuaka ruas ni huriam, molo tungarokpe, na mangarupi kahamaolon, manak si pikiran, tuhoro pasakaton nami alamang perninggan basa, asa homa na mangurupi nasida, homa na mangalew nakadalan, ang giat buhay nasida, marlas ni roha, naksuak songoni, di saluhut, akka danak na pinalimahomo alamang perninggan basa, tuganub keluarga, ruas ni huriamon, na dibagasan persikolaan, asa homa na mga leon hapistaran dohot habisuhon di nasida, buhay nasida, sidong patuluso sikolana, dapot akan na pinarsita ni rohana. Naksuaksoni alamang diakay ano konami, naung selesai dia kapersikolaan, na mga lului perkarejuan, tuhoro pasaton nami alamang perdinggan basa, ang giat boy dapot nasida akka perkarejuan, asa dohot nasida marlas ni roha. Naksongoni diaka ianakon ni huriam, naso dapot dope diaka sirokap ni todina, toktong mangido hami tuado pamuna badiyay, patudu may alamang, asa boy nasida, rap marlas ni roha, rap dohot tami, tarlumubi may dinalaw mamuji pasangap guar muda badiyay. Aliamak peringkan bahasa, diaka ruas ni huriam, molo tungarong na dibagasan parsahiton, homa na margugoyon nasida, homa na mga pehot tangam muda badiyay itu mamatang nasida, ang giat boy humatop, malu parsahiton sian pamatangna, tarlumubi may dibagas bodarion, ianakon ni huriam, ianakon ni naposom, magpadita, manulang, ima Tom Jeremy manulang, napeak dibagas atikyo di boromana di rumah sakit, ala ni parsahiton na songgop tumamatangna, mangido hami alemak peringgan basa, asa homa na maddaoni, pasu-pasu sa luhut na kaubat na pinasahat ni dokter. Naksuaksoni aka usaha na binayan ni aka paramedis. Ang giat makoron hamalungon siyan parsahitoni. Naksuaksoni alimang perninggan bahasa disada keluarga ni amanami na dibagasan habut ni roha ima amang pesianipar opu otniel doli naung jumolo di alapmu sahalak ruas ni huriam di Medan, na hinabaluhon ni inang morina boru hutapea. Daktagamon so dibagasan lungun ni rohan nasida li Tuhan, mahiu pakilalian nasida, alani mangido hami tuhali magparinggan basa, apuli nasida, pargugoy nasida, di habut ni rohan na songgop tutunga-tunga ni keluarga. Naksuaksong ni ali magparinggan basa, di saluhut, naposom ni huriam, na dong di HKBP Jatungon. Sai pargugoy hami, parrohai, lihat di hami, roha, na ra toktong, di nalaw makubasi, di huriamon, sa unak sumurut, pakubasyon nami ali Tuhan. Naksuaksoni, di saluhut, partugi, panggonggomi, narong di negara namin oleh Tuhan. Sian tingkat RT satu presiden, homa toktong na manuturi nasida, sa toktong nasida di bagasan biar marodopoko tarlumubi may dinalaw manguluhon sa luhut hami rakyat narong di negara kesatuan Republik Indonesia. Mulai ati madiwali magparinggan bahasa, macegudang dopya kanarikot si Panginoon nami alay magparinggan bahasa, alay di botohoro narikot di hami ganub keluarga, ganub marsada-sada.
Tamarak tamahami majalo kisalon nami. Alani marhiti akado sa pangolesyon nami. Nahututu kami, doho nahusututu kami. Maradopod dongan nami jolma. Tarlumubi maradopok wale magparningan basa. Jumulo sesa may. Asa tamaro pehami. Gabi majalo akasyasi dohot pasu-pasu na siyakoi. Sa to kinali magparningan basa. Duksipul partangyangan namiyon. Dinalaw mulak sa luhut, ama namin na namin, dohot parhalado ni Huriam, dohot keluarga, mulak siya bagas joromon, madapoton bagas na sidabi. Ho matoktong na mga ramoti di pardalanan, ang giat boy na sida bola satu tong ani bagas na sida, pajupang dohot keluarga di bagas akahipason dohot ilas ni Roha. Di na mangulok kami di bagas bodarion, peak di poduman nami, bay mabornginon aliamang gabi, borngi pangalapang gugo di hami, ang giat Uy hami dungo marsugut di manugut niari di nalamang ulahon nak kaulon nami. Mulai ati madi hole magparinggan basa, hola di bagasan gorni anakmu. Tuhan Yesus Kristus usobaw kami tangyang elilit namion. Mulai ati madi hole ama. Amin. Tauduti mama muji tuhata, maredeita siya bukwede nomor 216 ayat sara sahatro di ayat 2, dohot ayat 4 sahat rodi ayat 5 laus tapasahat ma peliata. Jongjong mahita saluhuna, tatangyakum ma peliata nang tapasahat tu debata, martangyang mahita.
Ale debata amanami na di Banua Gijang. Hodo haroroan ni saluhut si lehon-lehon na dinggad dohot nasa ulibasa na mauliutus. Hupasa tami masian na nilehon mi tuhami, pilihan nami tuho. Say jalo may gabi uap na husus di jolom. Pasu-pasu may jala ramoti, aso huparhasya kami pilihanon pati bulhon harajonmu di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay marohan nami marhiti-hiti todim. Salam hutadahami gudang ni selehon-lehon mi tuhami. Salam girgir hami madok mauliati tuho, marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Rat mahita madok di tangyang hatopatai alia manami. Alia manami na di Banua Gijang. Saya pinarbadia magwarmu. Saya Roma harajaonmu. Sesaut malomoni roham di Banua Tongo songon na di Banua Gijang. Lehom matuhami sadarion hangulua siapari. Saya sama dosa nami songon panesa nami. Di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Unak kami togihut tu pangujunan. Palua mahami sian pangago. Ai hodo napuna harajaon. Dohot hagugoon. Rodia sangapo di saliling nililing na. Amin. Saya didongani asini rohani tu hatta Yesus Kristus. Dohot holong ni roha debata ama. Dohot parsaoran itu di purbadia ma hamuna saluhuna. Amin. Shalom. Di hamuna salhuna amang inang nadohot pertanyaan di bagas joron itu hata di garejeta di Boronginon nang Sony di hamuna amang inang ruas salhuna nadohot di ibadah pertanyaan di bagas nabe melalui live streaming. Siak kami parhalado nang padita nang Sony pelayan ibadah musik do song leader nang aka namar hubas di tonga-tonga ni pertanyaan tadi bagas satikus. Selamat malam madohonon nami saya tuhat tama nama dongan ita saluna horas madita saluna. Shalom.